Assalamu alaikum, my dear student. Today I am here again with the day 61. Inshallah, in this video you can be able to learn many currently used imperative words. I pick up all these words from the current trending tweets that are connected with the racial crisis. Dear student, as the majority of you know how I have been struggling to bring the significant words for you, I hope you will keep supporting this channel in the way that you have shown previously. Thank you all. So, without further ado, let's jump to the lesson. Number one, blasphemy. Blasphemy hoó de ibá noun translation or mazé dórmor biyadobi, zeén niki India mazé ehón beci soler. Ze dórmo uggwá biyadobi goré de híyanore hoó de ki blasphemy. Uggwá sentence, he was arrested with blasphemy. Ítare bóle dóra giyé blasphemy loiyaré, hísabe dórmor biyadobi loiyaré bondo gorá giyé ítare en hoó de. Onora hoi faribá, fólana decor mazé beci blasphemy soler, endilla hoi faribá. Number two, bigot. Bigot hoó de ibá noun translation or mazé andá muhábbot asé de manúic dórmolla. Dórmolla bóli niyomor baáre muhábbot asé, zeén niki nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam olla de Allalla bóli añára nizottú aró muhábbot beci táa foré, beci táke de, ibáre hoó de bigot. Bana dórmo hoilé ói zaibo, endilla dórmolla zande félar de no ni, ítarare bigot hoi faribá. Añí beça bigot beça haré ki hoó de endilla hoi faribá, uggwá sentence sai. Critics say the mayor is a bigot who is inflaming racial tension in his city. Critics hoilé hosúri tuwá, ehón ekká haz goillé ere hodún hosúri tuwá, zendilla zimmadar tágua, dhoóñr dhoóñr eriya, tuáñra te en no goró na, cílen goró na, cílen endilla tuwá diba eri. Tarare hoó de critics. Critics ókkole se hoó de bóle the mayor, mayor hoilé town or boro ar hoó de, is a bigot, íte uggwá bóle dórmor bóle beci muhábbot asé de endilla manúic, who is inflaming, ze niki bóle uskai der, tuli der, oin dórai der hoó de racial tension ore, ei se racial tension ore uskai der de, tuli der de bóle, racial tension hoilé nosoli, fozat, komi fozat, ibáre de asé, tuli der hoó de, uskai der hoó de, in his city, ítar town or mazé. Kiyólla Narendra Modi hoó de India no sino, Modi íte guñça de asé boro uggwá fungiriya. E híte, mani tarár dórmor ekká thani hotá ar íte uggwá raz ói baade. Ehón uggwá town or uggwá zimmadar íte boro ói baade íte ki hoi faribó né? Hoilé mokkor ki ói zaibo? Fozat ói zaibo. Kiyólla bol fabo tar dórmor maincé. Íte bigot óile goribo dua. Ehón de India mazé beggún bigot ókkole rule gorédde, hókum gorédde. Te critics ókkole hoó de, mayor hoó de íte ki uggwá dhoóñr dórmor de asé, mani muhábbot asé de endilla manúic íte inflaming gorér. Tuli der, uskai der racial tension ore ítar city mazé hoó de. Nosoli fozat ore. Number three, barter. Barter hoó de ibá noun verb, translation or mazé sai mal di mal lon. Mal di mal lon hoilé agor zomanar mazé beci goittó tiañ foicá no accíl, soil diyaré un kinibo. Ehón de asé ya. Endilla mal diyaré mal lobo, atiyar diyaré de asé uán loi bodolibo, dece dece. Endilla ibá system ibáre barter hoito. Agor zomanar mazé mal di mal lon eriya. Uggwá sentence sai, the islanders use a system of barter instead of money. The islanders hoilé gura gura diyar maincé bóle use estemal goré bóle a system of barter, barter system ore estemal goré, en hoilé torika, system hoilé torika. Kiyór torikare? Barter, barter hoilé zibá tiañ di mal di mal lo de héndilla system ore estemal goré, instead of money hoilé tiañr bodola. Tiañr bodola system uare estemal goré hoó de diyar maincé. Ehón de goré de asé de no ni, uán diyaré tel di uán lor, ián lor, ibá barter system. Hoi faribá fólana decor mazé aijjó de soler, ore barter system Bormat to soler, endilla hoi faribá. Number four mazé denounce. Denounce hoó de ibá verb, translation or mazé sai sokto gorí hosúri tuwon ar hoi don. Uggwá maincóre ekkán sis hoi don niki ibá de asé denounce goró diya. E fólana ibáre denounce gorí diye beça hoi faribá, ar de asé honó ekkán haz gorí no fari beça ítara denounce goré de endilla hoi faribá. Kiyólla beci hosúri tuwa beça. Ehón India mazé denounce goré dua. Uggwá sentence sai, he publicly denounced the government's handling of the crisis. He publicly hoilé íte bóle openly mani kúla hala beggúnor muúntu denounce hosúri tuwail bóle the government's hoilé government e bóle handle, government e ziyán niki handling goré de asé, somadan goré de eriya mabala, thík goré de of the crisis hoilé mabala. Handling hoilé thík gorón of the crisis hoilé mabalare thík goré de yián bóle, híte bóle publicly beggúnor muúntu híte denounce goijjé, en hoó de hosúri tuwai endilla niki goré de, uçá tuáñra in ki goró de, ehón India mazé hoó de no ni, denounce goré de duniyai, tuáñra hílla goró de no, dini torfóttu muáti dóro na, in denounce goró, tuáñra híndilla handling goró, crisis, crisis mani mabala, crisis ókkolore cúndor gorí gorá no foribó né, en hosúri tuwai de in denounce goré de. Number five, resurgence or rebirth. Hoó de ibá noun translation or mazé sai dubara jonom. Dubara zonomot uwá bana insán bóli no, gas gusala uggúa moriyaré adin fúçer íbar resource ziín íba estemal gorí farer íbar. Mane dubara zonomot. Indiyó mane diyóre íba oinno koume mane añára hono íba biccác no gorí. Uggúa sentence, I Muslim don't believe the resurgence. Muslim hoóde ine bóle ki biccác no goré resurgence, ar moto insurgent bóli tariba sai, insurgent hoilé mujahidore hoóde, hókolla zan doiya. Íba resurgence, íba mane óilde dubara zonom. Dubara zonom adi onore musolmane biccác no goré. Resurgence ore añára biccác no gorí, uçá engori. Number 6, haven. Haven hoóde íba noun, ar moto heaven uwá bóli tariba sai, translation or mazé safe zaga. Zagalla anibo de, ze zagar mazé niki life security táibo, nizor dase hefazot táibo, endilla safe zagare cánti táibo, íba endilla zaga inolla haven estemal gorí. Uggúa sentence, a hotel is a haven of tranquility. Hotel hoóde híyan bóle ekkán bála zaga, hondilla zaga, hoóde tranquility hoilé cántir zaga, nizaimma zaga. Haven of tranquility hoilé, haven hoilé zaga, yiántu tranquility hoilé cántir nizaimma zaga, hotel hoóde. Hotel mazé zailé endilla cánti fán hoóde. Yián bára bicí haven bára yián mazé za foribo de, yián hoóde yián dase safe zaga. Number 7, monarchy. Monarchy hoóde íba noun, translation or mazé baccayi hókumot, baccayi hókumot, Brunei soler, Saudi soler, endilla bout decót soler de no ni, monarchy soler de. Uggúa sentence, they are planning to abolish the monarchy. They are planning, tará plan gorer bóle, to abolish hoilé fúrai don, hótom gorí don, the monarchy. Ziín baccayi hókumot asé, yíanoré fúrai dibolla, hótom gorí dibolla bóle ítara bóle plan gorer. Onora hoi faribá fólana decor ziyán monarchy soler, yíanoré bóle abolish goríbolla maincé kucíc gorer bóle. Ei hísabe yíanoré hótom goríbolla cesta gorer, kucíc gorer, hoi faribá. Ar ekkán yián tuñí ki faijjó de monarchy hoilé baccayi hókumot, ar public or hókumotor hobo de anarchy. Íbar mazé hono doñttor manúic no táibo, zimmadar no táibo, eddúr public e solaibo de, einlla age zomanar mazé bicí accíl. Anarchy hobo íbare. Number 8 or mazé polarize, polarize hoóde íba translation or mazé sai alada gorón. Hono uggúa dhái, maincór dháiyore alada goré, síra gorí félar, polarize gorer hobo. Ar dase endilla zaga zobin síra gorí félar, dec síra ói zargói, age zomana gil goi de no ni, Britice agagurare hókum goronor baade síra goijjíl de, iyóre polarize golaibo. Uggúa sentence, the war has polarized, loráiye bóle síra gorí félail, has plus verb three ne, the nation hoilé decóre, decór honókkan dec dóre yíanoré loráiye síra gorí félail, lorái gorí baade síra ói giyói, polarize goijjé de. Number 9, crucify. Crucify hoóde íba translation or mazé sai, hátte bani mari félon, yar age zomanar mazé añárar Isa alaihissalamore dase hátte bani ar mari félail de crucify goijjé de. Word den to accé de íba. Crucify goron hoilé hátte bani ar eddúrot gas loi mari, eddúrot wacá rakí mari félai dibar hoóde crucify en hobo. Uggúa sentence, the rogue was crucified publicly. The rogue hoilé hóraf maincóre, boro maincóre hobo de rogue, anebec, endilla, clumsy, ítarare ki hoó de rogue. Rogue uore hóraf manúicore, boro maincóre uore bóle was crucified. Crucified gora gile hoó de hoilé ítara hátte bani ar mari féla gil publicly hoilé insán beggúnor muúntu openly. Zeén niki Isa alaihissalamore maincór bicí manúic mate ar endilla goijjíl, publicly goijjíl de. Bec maincór muúntu. Number 10, assertion, assert ottu accé de, assertion hoóde íba noun, translation or mazé sai dabi gora hoilé honó uggúa maincé zodi en hoó de hoilé, añí yián sai, añí hoóide añáre edún thiañ de, endilla hoó de, especially bank or mazé check de de, héçe dase assertion money bóli hoi dibo, etolla oinno decór mazé bicí zoruri. Assertion hoóde yián, assert ottu accé de, assert verb, íba assertion noun mane, ede dabi gora hoóare hobo de. Uggúa sentence, he was correct in his assertion that the minister had been lying. He was correct mane íte sóiyi accíl, in his assertion, ítar dabi mazé íte hotá hoiyé de yían mazé íte sóiyi accíl. That yían hoiyé de, the minister had been lying, minister bóle misá hotá hoóat accíl, past perfect continuous tense loi lekí de. Acá gorí onora buijjó buli hoi faribá. Ar yiánor mazé e bazi héçe de asé, íte assert gorédde, íte bóle edún thiañ far bóle, íte dabi gorédde, íte hoódde íte edún thiañ far bóle, bála na, to hoi faribá.